بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله كما أثنى نفسه على نفسه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله، خيرته من خلقه وائتمنه على وحيه واصطفاه لرسالته، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى أسرته وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Misilima jamaa, ka alu kontoŋ wuraa ɲiŋ na, duniyaa tunkaŋo bii to, n na alifaalu, kee kundaa, musu kundaa, dindiŋ, keebaa, n na horomoo kontoroo be sii la bee ma, fammajigoo kontoroo, arijanna diŋolu la kontoroo, kontoroo bee to fisamantee, ka a fo alu ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haa bii, ka n kandi bo alu ma tuguŋ, sunkaroo ɲogoŋ kontoŋo le mu, aniŋ a ɲogoŋ kiidee fatuu, i ko alu n tara m bata kiidee fatuu meŋ daamuta kuwolu to, ka n kandi bo alu ma wo la wuraa ɲiŋ na tuguŋ, ka a fo alu ye tuguŋ ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, haa bii, ka n kandi bo le, i ko lonnaalu be a ɲaa fo kaŋ alu bee ye ɲaameŋ, Ala ko fo n se sumu wo la ka daa loolu ma, Ala ko n na sunkaroo a si noo ke la alu ɲe deemaari ti, ka ke n ɲe deemaari beŋ sababu soto ti, meŋ si noo kuu la, kuu meŋ si noo ke la n ɲe alikiyaama ɲaasigira ɲiimaa ti, a ka ke n ɲe kunnadiyaa ti alikiyaama luŋo siniŋ, ya rabbal alamin. Mba haa bii, misilima jamaalu, i ko alu n tara m bata dondi ɲaasi fo walakadaa kuŋ foloolu to. M bata a loŋ walakadaa tambiriŋolu to ka a fo ko sunkaroo ko a be lawuliriŋ Ala ɲaasilaŋa le ma. Ali taala a haajoo be kuu miŋ na sunkaroo ɲiŋ na kuwo to, a lawulita miŋ ma, Ala ko fo Ala ɲaasilaŋa le si soto. M bata a loŋ ka a fo ko Ala ɲaasilaŋa ɲiŋ fanaŋ, ko a maŋ noo duŋ na sondomee bee la. Wo kuulu be jee, mennu si noo moo muta la, ka a sondomee finji, ka a tu a maŋ noo kaawa la kuu la butugu, a maŋ noo silaŋ na Ala ɲaa kuu kundiŋ. Wo kuwo keta muŋ ti, m bata a loŋ ka a fo ko junuboo le mu wo ti. Junubi kumbaa, moo dii doo be jee, m bata wo loŋ. Wo fanaŋ koolaa, m bata a loŋ ka a fo ko junuboo ɲiŋ fanaŋ, ko kuu be le jee, kuwo meŋ si noo moo deemaa la ka ɲiŋ fanaŋ bo, ka ɲiŋ fanaŋ basi. Wo kuwo keta muŋ fanaŋ ti, wo le fanaŋ keta at-tawbatu nasuha, fanna saagoo, tuuboo, ka i fanna saagi Ala ma, ka junubu kafartalaa ɲiniŋ a la, m bata wo fanaŋ loŋ. Wo fanaŋ niŋ a sartoolu niŋ a kiitoolu, sartoo mennu be laɲininniŋ moo ma ko i ka a ke wo kono la, meŋ si a tu i la tuuboo ɲiŋ si noo taa la, alu m bata wo je. Baa fanna saagoo doolu si a ke le, si a je le moo si tiɲaa doo ka fanna saagi, bari si a je luŋ wo luŋ a be kuu mooli kiliŋo kaŋ, moo si wo ke si a tara sartoolu le be dasariŋ, awa, alu m bata sartoolu je. Sartoo ɲiŋ maŋ fata moo kuta la, Ali taala faŋo la daali kaŋo le mu, Mansa Baa Mansa Kallankee meŋ ŋa ɲiŋ yitandi n na, ka a fo ko a si kafaroo ke n ɲe, bari wo koolaa ko fo ŋa tobendi ne fanaŋ, ko fo ŋa tara tobendiŋ ne fanaŋ. A ko, wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. A ko ate keta mansa le ti, a ye i kali le fanaŋ ka a laa a kaŋ. A ko nte keta mansa le ti, mansoo meŋ keta junubu kafari mansa ti jondiŋo bee ye. Bari junubu kafaroo ɲiŋ fanaŋ moo ye, moo meŋ ŋa a fanna saagi. A kuraata, a togondiyaata Ala ma, a sonta Ala ma, a kuraata tuguŋ, a baarata baara ɲiimaa la, a maŋ naata naa loo kandoo fanaŋ siloo kaŋ. Donc, i nte i fanna saagi la, i ka kura, tiɲaaroo be muta la i bulu la tuguŋ. Fo a ka tara i bata a bula, i bata sila ɲiimaa taa, i la tuuboo sartoo, a si noo taa la wo le to. Mbaalu m bata wo je. Awa, haa bii tuguŋ misilima jamaa, alu m be ate teemoo le maŋ to tuguŋ haa bii, m be feŋ feŋ diŋ ɲiniŋ kaŋ, m be Ala ɲaasilaŋa, m be kata kaŋ wo le la, puisque sunkaroo kuŋo mu wo le ti. M be kata kaŋ wo kuwolu le la, Ala ko fo wo le si be m bulu la. N na question doo be jee, haa bii, m bata masutuyaa je réponse la, bari dondi hani bii, m be kuma doolu ɲaasifa kaŋ, kum foloo, kumoo mennu si naa sii jee, kumoo mennu si a tu, kumoo mennu faŋo be naa la fo la, kuwo mennu faŋo kiliŋo mu kuwo ɲiŋ ti, kumoo mennu be naa la fo la, wolu le be naa la ɲiŋ faŋo bo la moo la kuwo to, niŋ a ka tara meŋ na kuwo to. Doo be jee teŋ saayiŋ makaŋ kutu le mu ɲiŋ ti, a be a tigoo la kuwo to. Bari ɲaasifaroo meŋ be ke kaŋ teŋ, m be sii la le kuwolu ma, m be sii la doo be jee n te sii doo la haala ma. I si a tara a tigoo be jee, kuwo ɲiŋ bata guwaa, a bata a bula, a bata a sabote faŋ, a maŋ daa yambu tuguŋ. I naa labaŋ la butugu ŋa naa taxa kuwolu fo, si a tara a si tara butugu, a ye benniŋ ŋa tigoo ma waxatoo kono, puisque muŋ na kuu le mu, a nta ate faŋo la programme wondiŋ kono butugu, a bata Gouye. Si a tara a bata Gouye. Donc, wo le si beŋ, janniŋ a ka fo, a ka tara a be kuturiŋ doo bulu, a be a kaŋ semboo le wo tuma, a be a kanuriŋ. Bon, niŋ i ka a fo wo tuma, doo be jee, a faŋ mee naa lamee, a bote mee tara a ye. Mais niŋ i ka masaaboo taa yeŋ dondiŋ dondiŋ foloo, haa, ka Gouye faŋo ne yeŋ foloo, ka naa taxa, janniŋ ite faŋo be a fo la faŋ, si a tara faŋ a bata a bula faŋ. Donc, lonnaalu la kuuɲaa bo ɲaa, a solution doolu le mu wo ti, Ala ko ɲaameŋ de be sabaaboo si noo tara la a to. Awa, ali m bata jee, misilimi jamaa, haa bii, haa bii, Ala Taala Mansabaa Mansakallanke, a to ko a to be n yaamariliŋ a batoo la duniyaa ɲiŋ to. A ka n yaamari a faŋo batoo la, a ko ko, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ko n maŋ jinna niŋ Adama daa feŋ feŋ na fo ka nte Ala Taala batu. Bari ŋa a je le silaŋ, Ala Taala a faŋo batoo jaŋ wo jaŋ, niŋ a ka batu kuu kumoo fo jaŋ wo jaŋ, n si a je le kuma doo be jee, a si wo taki le a batu kuwo la. A si wo taki a la le. Muŋ na, wo le ka a yita ka a fo ko Ala Taala a batu kuwo, a kiliŋ batu kuwo, ko wo mu kuu doo le ti, bari adamadiŋ kuwo fanaŋ, ko wo fanaŋ mu kuu doo le ti, kuu fuloo ɲiŋ ne si taxa ɲogoŋ fee. Moo meŋ Ala Taala doroŋ batu, i ka soŋ Ala Taala doroŋ ma, problème be i la adamadiŋyaa kuwolu to. Adamadiŋyaa kuwolu, wo keta kuu baa le ti, ko tuuboo sartoolu, ko a duŋ ŋa mennu je. Adamadiŋyaa kuwo ɲiŋ duŋ problème be siyaayariŋ duniyaa kono la bii butuku. Ɲiŋ ne problème be siyaariŋ. Seyitaani semboo bata buɲaa alu na moxoyaalu ma, donc a mee baayi. Bon, hani bii sumoo ɲiŋ nolu se alu madeema, Ala ko sabaroo si noo laa la. Ala ko sabaroo si noo laa la moxoo la kuwolu kaŋ, i tigi si noo ke la i tigi bulu la kunnadiyaa ti. Wo butugu, Ala Taala Mansabaa Mansakallanke, a ka ɲiŋ yita n na le ka a fo ko ate batoo koolaa, ko adamadiŋ hakkoolu le mu. A ka wo yita n na sooroo doo kono la, Quraanoo kono. Bari adamadiŋ hakkoo ɲiŋ fanaŋ, adamadiŋo bee to, daali jamaa be jee, daaloo meŋ semboo ka buŋ, meŋ na kuwo semboo ka buŋ adama daaloo bee ti, ite la kuwo to, i wulubaxoo le mu wo ti. Daali feŋo bee meŋ na hakkoo ka sutu, a semboo ka buŋ i ma foloo foloo, wulubaxoo, puisque Ala Taala to ka ite daa ate koolaa, a ka i la kuwo saaboo duŋ meŋ bulu la, ka tara bii duniyaa ɲiŋ ma, wo keta i wulubaxoo le ti. Donc ate koolaa wo le mu, ka naa sii moxo toomaalu bee ma butuku. Adamadiŋo feŋ feŋ ti, niŋ i niŋ a kense kuu doo la deŋ ne, a ka a bee la kuwo ɲaa sifa la Quraanoo kono la. Ala ko fo moxo si attention ke adamadiŋ kuwo ma. A ko n ye Suratu Maida kono, a ko, واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. Ala Taala le ka a meŋ, Mansabaa Mansakallanke. A ko, ali Ala Taala batu. A ko ali Ala Taala batu a kiliŋ, ali kana feŋ kafu a ma. I kana tara i be Ala Taala batu la, feŋ kuta fanaŋ be i bulu, i be wo fanaŋ batu kaŋ, i hakkiloo be looriŋ wo le fanaŋ na. A ka a laa Ala Taala kaŋ, ko Ala Taala la kuwo sifa, ko wo fanaŋ mu wo le ti, i te doo kafu a ma. Ko ali kana feŋ kafu a ma, a kiliŋ Ala mansabaayaa kono. Wo koolaa, soŋ koolaa wo ma fewu. وبالوالدين إحسانا. Daaloo bee meŋ na hakkoo, meŋ foloo foloo mu i la kuwo to, i wulubaxoo le mu wo ti kodi, aniŋ wulubaxa fuloolu la ka ɲiiɲaa i la, ka niimayaa i la. Wo koolaa, وبذي القربى, aniŋ i baariŋolu. I baariŋolu, i bonso, i bodulaa fuloo, wulubaxa fuloo, i bota ɲinnu teema ɲaameŋ na, ɲinnu fuloo bonsoolu, wolu le mu i baariŋolu ti. Naalaa niŋ faalaa. Lonnaalu ko, ko a sutiyaata butuku mba, jaɲaata butuku mba, ko wo bee mu i baariŋolu le ti. Doolu be jee sa, i si ɲaa doo nata ko n faa baadiŋo, n faa dindiŋo, wo koolaa m be n baa mamariŋo, teŋ niŋ teŋ, i haaju maŋ tara wo la, a bee kiliŋ, a bee kiliŋ. Lonnaalu ko, ko a jaɲayaata ɲaa wo ɲaa, hani a taxa, hani a yele, ko a bee mu i baariŋo le ti. Niŋ a jigita fanaŋ, a jigita, a taxata ɲaa wo ɲaa, a jaɲaata ɲaa wo ɲaa, i baariŋo le mu. Moxo si i loo tu nuŋ partilu ko. Parce que wo fanaŋ problème bota fenke sa meri ko manche longue, manche longue. Manche longue be bagolu to, adamadiŋo manche longue nte jee. Adamadiŋo manche longue nte jee. Ka kuma wolu dabula. Baariŋo, baariŋo, baariŋo bee baariŋo le ti. Ala Taala faŋo, lonnaalu faŋo wolu ɲaa fee ko, ko a jaɲayaata ba, a ma sutiyaata ba, ko baariŋo baariŋo le ti. Niŋ i ke na be bulariŋ feŋ kiliŋo le ma, bodulaa kiliŋo le ma ali ti, i ka attention ke a la kuwo ma, a la hakkoo ma. A ko, Wa bi dhil qurba, ko aniŋ i baariŋolu. I baariŋolu, i la karaboolu le mu wo ti. Wal yatama, aniŋ aliyatiimoolu. I baariŋolu koolaa, feŋ meŋ laata wo kaŋ foloo, aliyatiimoolu. Aliyatiimoo mu jelu ti? Kiilondiŋolu, moo mennu baabaalu nte jee. Moo mennu baabaalu nte jee, i maŋ baalikuyaa fanaŋ foloo, wolu le toko kiilondiŋo. I maŋ sii kuuma foloo, i ka noo i faŋ noo la, i be dindiŋ kuntuyaa kono le, i baabaalu naata boŋ, wolu le toko kiilondiŋo. Bari niŋ i naa le mu kiilondiŋ ti wolu ti, n nafita finnaŋ to, sa fo i bee ma le ko kiilondiŋo, wolu bee la ɲaɲaa kuwo ka ɲiŋ ne, mais baabaa taa, wo le mu kiilondiŋ ɲaa ti, ka a tara a maŋ sii kuuma foloo. Ala ko ɲaameŋ na, ka i deemaa baa muŋ na, moo meŋ be occupé la i telema, meŋ be i la kuwo la, wo nte keeriŋ. Ala ko moo, hadamadiŋ ɲaa ka misilimoo bee, i be moo wondiŋ teema, misilimoo bee, a be la farilayaariŋ i bee ma le, i ka occupé meŋ ka i deemaa, aliyatiimoolu. Wo koolaa, wal masakin, aniŋ misikinoolu. Misikinoolu feere nte moo mennu ye, sembe nte i bulu, baluu nte i bulu, doolu bi jee faŋo, baluu be i bulu la, bari i si a tara a maŋ i la haajoo sii, doolu bi jee feŋ feŋ na faŋo nte i bulu la, misikinoolu niŋ fukaaroolu le mu wolu ti, ko ka wolu deemaa. Wo koolaa, wal jari dhil qurba, ko aniŋ i sigiɲogo, i baariŋ sigiɲogo, i sigiɲogo baariŋo. Sebe i baariŋo le mu moo ti, ali maŋ ŋana deŋ sigiɲogoyaa maŋ na tugu. Wo taa semboo bota buɲaa ka siya i baariŋo ti, i niŋ meŋ maŋ deŋ sigiɲogoyaa la, doolu ka a fasari teŋ. Doolu fanaŋ ko, ko jari dhil qurba, ko i baariŋ misilimoo, i sigiɲogo misilimoo. I sigiɲogo le mu, bari misilima diŋo le fanaŋ mu a ti. Donc, wolu le mu jari dhil qurba ɲiŋ ti. Misilimoo le mu, a keta moo wondiŋ ti butuku. Arabu le mu ba, sii kuta le mu ba, fata jamana kuta moo le mu ba, Senegal, Mali, minto, duraa wondiŋ, misilimoo le tumu, i kana le kuŋo to ko la Jinanga, i be i laa la i kuŋo to le ka a fo ko misilimoo le tumu wo ɲaa, ko Ala Taala bata a la kuwo mabamba i ma, ko jari dhil qurba, ko i sigiɲogo misilimoo. I sigiɲogo baariŋ ɲaa ɲiŋ, ko doolu naata ko baariŋ ɲaa fula ɲogo ɲiŋ, ko misilimiyaa baariŋ ɲaa le mu wo ti. Doolu ko k'i baariŋ ɲaa, ali maŋ ŋana deŋ sigiɲogoyaa la, doolu ko hani ko misilimiyaa baariŋ ɲaa. Donc, misilimiyaa baariŋ ɲaa wo, niŋ ŋa wo le saxa, i ko ko wal jaril junubi, ko jaril junubi wo, ko i sigiɲogo, sebe i sigiɲogo le mu wo ti, baariŋ ɲaa nte i niŋ meŋ teema, sebe i sigiɲogo wandi. I sigiɲogo wandi, doolu ko k'i sigiɲogo wandi mu meŋ ti, ali maŋ ke bonso kiliŋ ti, bari ali bota deŋ sigiɲogoyaa la. Doolu, wolu le sifaalu ko, ko i niŋ i baariŋo meŋ si deŋ sigiɲogoyaa la, wolu le ko kuma kiliŋolu fo. Doolu ko, ko adi, k'i sigiɲogo wandi, wo le joo ti, i niŋ meŋ maŋ ke diina kiliŋ moo, tafe misilima nte meŋ ti. Doo ɲiŋ i sigiɲogo misilimoo, doo ɲiŋ i sigiɲogo bari misilima nte ate ti. Tibaaboolu le mu wo ti, alyahudoolu, nasaaraalu, ka a fo chrétien le mu, catholique le mu, ŋa jaxoyaa la no. A bee, Ala Taala bata i yaamari ko i ka ɲaɲaa bee la, baa muŋ na hadamadiŋo le mu. Hadamadiŋo keta ɲaa wo ɲaa, hadamadiŋ ɲaa ka kuu bee le niŋ hadamadiŋo bee teema duniyaa kono. Hadamadiŋ ɲaa ka kuu bee le niŋ hadamadiŋo bee teema. A la kuu ɲimaa ke, niŋ a la kuu jaxu ke, a sonta ite ma, a maŋ soŋ i ma, wo be a niŋ Ala le teema. Ite ke meŋ be i ma, hadamadiŋ ɲaa ka kuu, i ka wo le taxama. I maŋ ke a tooro la, i maŋ ke a tooɲege la, i maŋ ke a yeloo boŋ na, i maŋ ke a faxa la, i maŋ ke a bulufeŋo taa la. Wo bee le haramuyaariŋ ne i ma, Qur'aanoo kuŋ kudoo la, lonnaa doolu ka a fasari ɲaameŋ na, ko jaril junubi le mu wo ti, ko alyahudu wan nasara, ko aniŋ moo mennu maŋ ke misilima ti feŋ feŋ, ko wolu le mu wo ti. Ko wa sahibi bil jambi. Wa sahibi bil jambi, i ko ko i sigiɲogo, i kafuɲogo sigiɲogo, i kafuɲogo sigiɲogo, wo ko le joo ti ko i futuuɲogo. Doolu ka wo fasari wo ɲaa le, ko i futuuɲogo le mu wo ti, ite horomusoo, i kee le mu wo ti, ite musoo, ite kee, i la musoo le mu wo ti, i la dimbaayaa. I sigiɲogo, kafuɲogo le mu wo ti. Wo la hakkoo, Ala Taala bata wo le farila i ma, bata ali kuŋ, fo ali ka ɲaɲaa ɲogoŋ na, obligation le mu wo fanaŋ ti. A ko, wabni sabil, aniŋ silakandiŋo, moo meŋ bata bo, a bata bo a yaa, aventurier le mu, a bata taxa jamana kuta kaŋ, i ko manarankee ɲinnu teŋ, saaji ɲaa nte i bulu la butuku, i be ali la jamanoo kaŋ, jee moo nte i ti, sembe nte itelu la jee beteke, beteke, baa muŋ na jee moo nte i ti, wo moolu, a be la ɲinindiŋ ne moolu ma ka i deemaa. Ka i deemaa, Ala ko ɲaameŋ na, i kana tara tooro la, parce que muŋ na Ala Taala maŋ lafi hadamadiŋo ŋa tooro duniyaa kono. Ate faŋo si kuwolu tu, ate na kuwolu tu ɲogoŋ ne bulu la, a ye moolu lasaxa a la, moo, a ka kuu kundi laa moo meŋ kaŋ, a be wo ke kaŋ wo la, atelu mennu ɲaa la, a be atelu, wo kuwo be atelu la ɲiniŋ kaŋ wo ɲaa, a ɲana wo tigoo la ka kadoo taa wo ɲaa, ka a daa ali bulu la, a be ali lasaxa a kaŋ. Moo ka attention ke noo maafaŋo ma beteke hadamadiŋ ɲaa kuwolu to. A ko, wa ma malakat aymanukum. A ko aniŋ ali la joŋo mennu be marariŋ alu fee, joŋolu, wo tumoo joŋyaa wakatoolu le mu wo ti, ɲiŋ tumoo joŋyaa ko nte a to lonnaalu ko moxolu le mu wo ti sileŋ, moxo si moxolu le comparer wo ma sileŋ, ite niŋ moxo minnu be baara ke ite bulu, moyen tigo le mu i ti, i bota chantier doo le kaŋ teŋ, moxolu be baara kaŋ jee, moxo keemaalu bota le i be baaroolu la jee, feerentaŋolu le duŋ mu, moyen be ite yeŋ, sunkaroo to teŋ, par exemple, i ka kuto sooneyaa doolu ke i yeŋ, i ka niimaayaa i la, ou bien i to be wolu kaŋ, i la saraa, niŋ moyen to be i ye, i ka tara dulaa le kaŋ. I kana jakuyaa i la ko baa ko i toora moxo le mu i ti, ko ite le mu patron ti, i ka jakuyaa i la, i la ɲiŋ ɲaa ko i ma, a bota ke i ma kuu ti, fariloo le mu, baa muŋ na, moxolu le mu i ti, i la juloo be dendiŋ i la, i kaŋ na, i la juloo le be i bulu la, feereŋ te itolu ye. Ɲiŋ joŋyaa wakatoolu tuŋ mu nuŋ joŋolu le mu, bari ɲiŋ tumoo, moxo moxo dinna be dendiŋ i la juloo doo la deemaari buloo ma. A waati le jee ti, Ala Taala la message le mu i ti, a la kiilaa kaŋo doo le mu ɲiŋ ti, alu ma, ka a lasii daaloo bee ma, hadamadiŋ hakoo la kuwo to. Awa alu ma taa jee, misilimi jamaa. Alu ma taa jee. Hadamadiŋo, wo le jee ti, hadamadiŋo feŋ feŋ, hari i niŋ meŋ, hakoo be le i niŋ moxo bee teema. Faniŋ i niŋ meŋ kenseŋ noo jee la beŋ na kuu doo to, ali la hakoo be dendiŋ ɲogoŋ ma. Malaka Jibril, aniŋ Ala la kiilaa, Ala la kiilaa ko, ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. A ko Malaku Jibril tuta n na lii la le sigiɲoxoo la kuwo to. A sitita n na lii kuwo la sigiɲoxo kuwo to. Hani n taa miira faŋo, n ko tuma doo faŋo, n ko a be sigiɲoxoo faŋo la kuwo bula kuwo to le ke kono la. Hake a ti jakuta sigiɲoxoo la kuwo la. Wo ka a yitandi ka a fo ko kuu baa le mu sigiɲoxo kuwo ti. A kumoo maŋ baŋ ɲaasifa la. Niŋ n ko ŋa duŋ sigiɲoxoo la kuwo kono la, n maŋ baŋ a ɲaasifa la. Wo le jee ti hadamadiŋ kuwo kuu baa le mu. Alu m bataa jee. M babuti ko misilima jamaalu, niŋ alu siita bundandiŋo ɲiŋ ma, alhamdulillahi rabbil alamina. N si horomusoolu féliciter jaŋ. Horomusoolu, moxo si a fo alu ye ko alu bravo. Misilima musoolu, alu be woli kaŋ sunkaroo ɲiŋ to. Alu be tabiroolu ke kaŋ. Alu be sunniŋ. Alu be suŋo la. Kuu meŋ be londoo fota a to, ko ka a ke. Sunkaroo, a tili 10 foloo, alu m bata boo kono. N je tili 10 foloo ɲoxolu kono le teŋ. Batoo doolu ɲaasifata, bee si i bulu mamuta wolu la, Quraana karaŋ ne mu, Ala Taala toxo finkoŋ ne mu, ɲiŋ bee si fo musoo ye ne, ko i ka i wakkali, i ka a bumbaa ke, ka a tu i bulu silaŋ ka i la sahaabu tuguŋ, i la noo kasaboo la. Doo be jee, a ɲaa soto maŋ diyaa a bulu la. Doo be jee a si duŋ diina keŋ to. Doo be jee Quraana meŋ faŋo diita i la teŋ ko i ka a karaŋ. Doo be jee a maŋ noo feŋ faŋo karaŋ na wo kono la. Niŋ meŋ katata i noo to, i tuta doo karaŋ na a kono, wo le ka fisa. Wo le ka fisa, wo le ka dii i la, wo le ka fisa beteke beteke. Bari haa bii sileŋ, baa musoo naata ke feŋ ne ti, musoo be yaamari le kono. I be baara kaŋ ne, i be baara doo le bulu to. Ala Taala ka musoo daa wo kaŋ le ma, ate faŋo ka musoo la kuwo ɲaasifa wo ɲaa le, dinkiraa bee to. Ala kiilaa ba sallallahu alayhi wa sallam, a fanaŋ ka musoolu ɲaasifa wo ɲaa le, a ko, فإنهن عوان عندكم. عوان عندكم. A ko musoolu mu deemaari feŋolu le ti alu fee. Deemaari, ça fait, i ko feŋ bulu baara, ça fait, baara diŋolu. Baaralaalu le mu musoolu ti alu fee. A be kuma kaŋ keelu ye, a la hijji labaŋo, a ka kutuba labaŋo meŋ ke Makka wo luŋo, wo luŋo a be conseil dii kaŋ, a la kutuba labaŋo le keta musoolu la kuu kumoo le ti. A be conseil dii kaŋ keelu ma ko i ye, a ko, ألا واستوصوا بالنساء خيرا. A ko alu musoolu la lii kuu. Alu musoolu la lii kuu, alu i la kuwo muta kuu, alu i la kuwo tobeŋ kuu, alu i la kuwo tobeŋ kuu. A ko muŋ na, a ko baa ko i keta feŋ ne ti, فإنهن عوان عندكم. A ko musoo ɲinnu keta alu yeŋ deemaalaalu ti, i be alu fee le ka alu deemaa. Alu to i ko alu la baaradinnu. Misilimiyaa kono la, musoo la alhaaloo, i ko Ala Taala ka keeyaa niŋ musuyaa ke ɲaameŋ na. A ka musoo ke le, ite ka ke, a ka kuu doolu be i bulu. Kee, a ka kee tu, kee ka tu famille kunna, a ka wo yaamaroo duu kee bulu, yaamaroo be kee le bulu la, i ko buŋo faa, i ko ite musoo, hari ite musoo, i ka i faŋo la, i ko diŋe, i niŋ i faa. Musoo fanaŋ ka muŋ duŋ musoo fanaŋ bulu la, ka buŋo kono kuwo duŋ musoo bulu la, diŋolu la kuwo muta kuwo, buŋo kono tobeŋ kuwo, aniŋ a kuwolu, wo bee be musoo bulu la. Bon, niŋ a duŋ ŋa a la sahaabu tuguŋ, I ko alu n na maafaŋolu to, n na kuwolu andiŋ siyaa, n na baaroolu meŋ be n bulu la silaŋ, a ka siyaa, n si mee kuwolu kaŋ, i ye a tara doo bi jee sunkaroo ɲiŋ to, a ka dii ke i ye i ka ɲiŋ tobeŋ, a ka daa i ye i ka ɲiŋ fanaŋ tobeŋ, a ka daa i ye i ka ɲiŋ tobeŋ. Donc, niŋ i ka a la yaamaroo muta wo kono la, kuu baa le mu wo fanaŋ ti. Kuu baa le mu wo ti, meŋ fota ko i ka a ke suŋo le mu wo ti, suŋo jeemaa, i bata suŋo jeemaa ke, wo sahaata, i ka kata fusi kana sii i la suŋo ma. Wo koolaa i la fariloo, farila saloo, i ka katoo bee ke, i ka wo latimma sunkaroo to kuu kana sii wo ma. Wo koolaa butukuŋ, i ka i yiloo tu butukuŋ, i taata noo mennu kafu la wolu ma butukuŋ. A naafilamaalu to teŋ butukuŋ, i ko minnu be fo kaŋ teŋ, i ka doo wuru doolu ke, i ka feŋo, Kuraana karaŋo doolu ke, niŋ i ka wolu ɲaa soto. I si wolu joti, i ka kata, Ala ko i ka wolu fanaŋ, i ka kuu kutaliŋ wakatoo mafaliŋ wolu la. Niŋ film doolu be i bulu la, i be série doolu laariŋ, i ka wolu daabula. I si filiŋo meŋ doolu ke, i si kuwo meŋ doolu ke, niŋ moxoolu sumuɲoxoyaalu, i ka a bee toloo foloo, i ka wolu mafaliŋ Kuraanoo la wakatoo la. I ka a lamee, niŋ i be a lamee la, niŋ i si noo a karaŋ na le, niŋ i si noo sooroo meŋ kiliŋ karaŋ na le, i ka Kuraanoo muta i ma. Niŋ wo keŋ koolaa, i la tantoo, i ka wo ke i la keelaa buŋ kono baaroo ti, i ko jaxaŋa musoo faŋo, misilima musoo faŋo, duniyaa tunkaŋo bee to, moo maŋ feŋ fo misilima musoo ye wo to, n na baaroolu, n be wo mutariŋ ne, n be occuperiŋ wo ma le. Mba hambi, niŋ musoo be wo kaŋ wo ɲaa, a be baaroo wolu kaŋ, hambi kumandiŋ si laa musoolu ye n baa faŋo jaŋ dingiraa kaŋ. Baa itelu be kuu le to wo ɲaa, kuwo meŋ baraajoo semboo ka buŋ. Meŋ baraajoo mee noo ɲaa sifa la, a semboo ka buŋ. Moxoo suŋ na, i keta saabu ti moxoo le be tiliŋ na suŋo la, suŋo to. Wuraa ka duŋ, ɲinnu be jii sumaa kiliŋo meŋ taa la wo ɲaa, jii sumaa verre kiliŋo meŋ na sumaariŋ kuu ɲimaa loo dii daa la teŋ i be a miŋ na. Kiitoo saaboo ka ɲiŋ na tambi i ye. I kuraata ka domoroo ke. Futii diimaa be domo la, too diimaa be domo la, moni gandi be miŋ na, a moolu bee be domo la silaŋ, feŋ feŋ diŋ musu na kati ti silaŋ, ɲiŋ bee be domo la. Musoolu, ite horomusoo le be ɲiŋ na tambiriŋ. Wo moxoo meŋ kasaboo fanaŋ, niŋ a si tara dendiŋ famille kiliŋo la, dulaa doolu to a semboo ka buŋ. I si a tara moxoo kontii mee noo loŋ na famille kiliŋo kono la miŋ faŋo be dendiŋ jamaa ɲiŋ na. I si a tara ɲiŋ bee be domoroo ke la, musoo ɲiŋ na saaboo jana domoo dii ɲiŋ bee ma. Domoroo tabiroo baraajoo, a mee ɲaa sifa noo surtout a sunkarimaa to. A sunkaroo taa semboo ka buŋ beteke. A sunkaroo taa semboo ka buŋ horomusoolu. Mba haabi, kumandiŋ ne be jaŋ miŋ si laa ali la kumoo kaŋ, ali la kuwo kaŋ jaŋ. Ka katoo bee ke, ka baaroo ɲiŋ, ka ɲiŋ ke ŋannee la, ka a ke halisoo la, ka a ŋannee. Ka a ŋannee ɲaadii? Iyo, moxoo be wali kaŋ, i be a ke kaŋ ŋannee la, bari différence be a teema. I be wali kaŋ ne, i be waloo ɲiŋ ke kaŋ, a ka tara ko i be a ke kaŋ, Ala ko i ka moxoolu convaincu, i ka i la jamaa convaincu, bee ka laa a la ka a fo ko i kusaŋ tabiroo la, i kusaŋ wo, i be kuwolu ke la, ɲiŋ ne be i kuŋo to, i be moolu ɲiŋ ne ke la, bala ko ɲaameŋ na, i ka moxoolu lalee la, i be kuwo ke kaŋ wo le la. Différence be wo teema, i ko n na musuyaa ke, n na haaloo ke n bulu taa ka di ɲiŋ ne, i be fusi ke la, moxoolu ka soŋ, a ka diyaa moxoolu ye. Bari hambi sunkaroo ɲiŋ to, lonnaalu ka kumandiŋ laa le ɲaŋ jee kaŋ. Wo mu muŋ ti, i la baaroo ɲiŋ, ko i ka kata, i ka saajii, i ka ŋannee tuguŋ, ka ŋannee laa a kaŋ, sunkaroo la kuwo la. Sunna kati kuwo ŋannee, i ka wo laa a kaŋ. Baa i la wali, a si noo i la baara doolu tiɲaa la i ma. A si noo batoo partie doolu tiɲaa la, i ko meŋ jana Kuraana karaŋ kuwo minnu fo teŋ, des fois doo be jee a mee naa noo wolu ɲaa soto la. Hambi ite be tabiroo ke la teŋ, i be jii sumandiŋ kiliŋo meŋ taa la, i be naa la a ti. Ite Ala, n be jii sumandi tambi la sunnaalu ye. I ka baraajoo ke n ye, n be a dii kaŋ i ma. A ka i soŋo sumaa, niŋ i be ɲiŋ miŋ na, Ala, ite Ala, i ka ɲiŋ baraajoo bumbaa sigi n ɲaa alikiyaama, i ka n deemaa, i ka n na kuwolu tobeŋ, i ka n na kuwolu tobeŋ, i ka i la duwaalu ke. I ka kuu baa le soto. Ite Ala, n be domoo ɲiŋ na tambi la. I be i majaŋ la, i be tabiroo minnu ke kaŋ, i tuŋ be tabiroo la. I la halisoo ke mu bee ka ke ɲiŋ ti. Ala de, i be Ala le ɲiniŋ kaŋ de. I haajiwo kana tara moxoolu la, ko Ala ko moxoolu convaincu ko, non, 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 non. I be wo basaŋ na la doroŋ, niŋ i ka wo ke, i la ŋannee doo ɲiŋ bata tiɲaa ko. A kiliŋ te. Taa tara, Ala kiilaa, Ala Taala la hadiisoo doo, Ala Taala ka kannabo kiilaa ma hadiisul qudusi doo kono la. A ko a ye n je, a ko jondiŋo la baaroo doo be jee, a ko a tuŋ be a ke la, ko saatara ko a be moxo kuta le kafuriŋ a kuwo to, a ko a be a ke kaŋ ŋannee kuta le la. A ko niŋ a be a ke kaŋ ŋannee wolu la, a ko n be a niŋ ŋannee wolu tu la, a ko n be a niŋ ŋannee wolu bula la. من عمل عملا وأشرك معي فيه غيري تركته وشركه. A ko niŋ moo meŋ ŋa baara doo ke, ite be koo ɲiŋ ke la, i be n tana doo le kafuriŋ n ma wo kuwo to mutuku. Safe i hakiloo be looriŋ moo doo la, ko fo wo fanaŋ si i toxo diyaa fo. A loŋ be i la, i ka a safe doo be jee a si kuu ɲumaa baa ke tenta niŋ, bari a la kuwo ɲiŋ bee koto le be a bee la. A ye moolu le manipuler kaŋ, a be kata kaala ko ɲaamiŋ na moolu ka soŋ a ma, a ka ke jamaa tigoo ti, a ka moolu hakiloo frapper, a ka moolu lasoŋ a ma, i si a tara a la ɲimaayaa bee mu wo le ti. Doo be jee a la ɲimaayaa be fo kaŋ duniyaa kono le, bari i si a tara a la ɲimaayaa ɲiŋ bee, kunna baa be a la, haajoo be muŋ na, manipulation le mu, a be moolu le kiji kaŋ. Doo be jee a tara a haajoo be, a be naafulu ɲiniŋ la, doo be jee a be sembe ɲiniŋ la, doo be jee a be place ɲiniŋ la, kuwo doo le to, a be kuwo meŋ ɲiniŋ kaŋ. Wallahi, Ala, a ko, ko i be meŋ ɲiniŋ kaŋ wo ɲaa, ite be a ɲiniŋ kaŋ niŋ i kusaɲaata, i resita, i ka meŋ ɲiniŋ, i ka wo soto, ate le joo ti, i kana wo le soto, i la baraajoo be jee le. I maŋ a ke Ala meŋ ke ɲe, i la ŋaniyaa to maŋ sii Ala taa ma wo ɲaa, i ka a ɲiniŋ meŋ ɲe wo ɲaa, wo le jana ke i ye, ate le joo ti. I si toxo diyaa bumbaa soto, moolu si soŋ i ma, karisa hani, karisa fonisire, sunkaroo nte taa be diiroo bumbaa ke la, a la ko ɲaamiŋ na, hammoo meŋ mu, fo moolu si soŋ a ma, i ka a la musuyaa fo, i ka a la feŋo fo. Toxo diyaa meŋ be fo la wo ɲaa, i la baraajoo a be le joo ti ko. I kana wula. Ite be a ke kaŋ, i ka a ŋaŋ Ala le ye. Ala ko ɲaamiŋ na sunkaroo ɲiŋ, i be wo le ɲiniŋ kaŋ. Moolu karisa la kilikinoo ma, sunkaroo ɲiŋ to teŋ, tuŋ ŋa ɲiŋ samba, tuŋ ŋa karisa samba, saatee karisa ɲiŋ, dimbaatigolu le mu, i diŋolu le salifaani koolu, baluu koolu, tuŋ ŋa ɲiŋ samba. I ka a samba, i timboo ke la Ala ye, aniŋ hinnoo la ɲiŋ maarigoo la, i la baraajoo be valideriŋ. Bari i be a ke kaŋ ko Ala ko ɲaamiŋ na, ko fo a si tu i la kuwo to. I be a masaba kaŋ fo a si tu i la kuwo to, fo kuu doolu si ke, mooyaa kuu doolu, i haajoo be kuu doolu le la, a be ke la wo le ti. Niŋ wo resita, i ka meŋ ɲiniŋ wo ɲaa, i si a tara i la baraajoo mu wo le ti. Alu si n jiloo tu maafaŋo ɲiŋ kuu, maafaŋo ɲiŋ partindiŋo ɲiŋ kuu baa le be jaŋ, kuu baa le be jaŋ, ŋaŋ la kuu, diinoo ɲiŋ kuu, feŋ feŋ dii, i ka feŋ feŋ dii, i tuŋ be feŋ feŋ dii ke la, i ka a ŋaŋ meŋ ti ɲaameŋ na a be ke la wo ɲaa le. وإنما لكل امرئ ما نوى. Kuwo meŋ si tara moo ye, i si kuwo meŋ baraajoo soto Ala Taala ye a ka safee i ye. Ko i ka meŋ ŋaŋ Ala Taala ye, wo le baraajoo be tara la i ye. I ka meŋ ŋaŋ kuu kuta la, kuu kuta wo be ke la i ye wo le ti. Horomosoolu, m baalu, m batoo jee. Awa, ali m bataa jee, hadamadiŋ kuu, kuu meŋ mu, a be dendiŋ kuu mennu la, a semboo ka boŋ. Haa bii sileŋ, alu ŋa a la saha, Ala la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, doo to Malaku Jibril sinamata a ma. A naata a kaŋ, a ko a ye, musoo la tabiroo, musoo la luwo kono hidimoo, aniŋ i la baaroo, i la keelaa buŋ kono dankuŋo, kuwo meŋ be a to, munafaŋo meŋ be a la, musoo bee si a loŋ ka a fo ko i be suiviriŋ mansabaa buloo to. I la kuwo to doomaa, tukumbaa, i la keelaa buŋ kono kuwolu, i be la saha kaŋ. I ka laa wo la, ite koromusu. Misaaloo si naa kuwolu le ma, i ko meŋ tambita wahayi jiki tumoo, kuwolu tuŋ be ke la meŋ si ke, aduŋ si a je. Malaku Jibril sinamata Ala la kiilaa ma doo to. A ko a ye, a ko, يا رسول الله، هذه خديجة قد أتت معها إناء فيه إدام أو طعام أو شراب، فإن هي أتتك فاقرأ عليها السلام من ربها ومني، وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب. وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب. Allahu akbar. Malaku Jibril naata Ala la kiilaa kaŋ doo to. Wo tumoo, a ko a ye ko, ite kiilaa. A ko ite Ala la kiilaa. A ko i la dimbaayaa fele Khadija, n neene Khadija, n naa Kadijatu baa. A ko i la dimbaayaa fele n te Kadijatu. A be naariŋ. A ko n naa Kadijatu be naariŋ. A ko a be naariŋ. A ko a niŋ miraŋo, aniŋ fee domoo, aniŋ domori feŋ miraŋo doo be naariŋ kaŋ. Domoo meŋ be a kono, tumandoo be a to, sauce le be a kono, tumandoo be a to, feŋ kinilamaa le mu, nonte, feŋ mintaa, i ko feŋ nonolamaa le mu. طعام أو شراب. Voilà. Feŋ kinilamaa le mu, nonte feŋ minni feŋ doo le be a kono, a keŋ be naariŋ, aniŋ miraŋo be naariŋ kaŋ, domori feŋ miraŋo keŋ be naariŋ. Niŋ a naata i kaŋ, i ka a kontoŋ, i ka a daamansoo la kontoroo la siyaama. Ça fait i ka a ɲaa sifa a ye, ko a daamansoo be a kontoŋ na. Wo ɲaa sifa Neene Khadija ye. Malaka Jibril le be kuma kaŋ kiilaa ye nte. A ko a ye ko kiite kiila, ko i la dimbayaa be naariŋ i kaŋ, aniŋ miraŋa, domori feŋ mirantoo be naariŋ. Tumandoo kini be a kono, nonte nono be a kono, feŋ mintaa be a kono, nonte feŋ domotaa be a kono. Niŋ a siita i ma, i ka Ala Taala la kontori kiilaa la siyaama, ko Ala Taala be a kontoŋ na. I ka nte fanaŋ na kontori kiilaa la siyaama. Malaka Jibril le ka a meŋ ko i ka nte Jibrila fanaŋ na kontori kiilaa la siyaama. I ka n na kontori kiilaa la siyaama, i ka sondomee la seewo ɲiŋ fanaŋ na ka a fo a ye, ka a fo ko buŋo be a bulu arijanna kono la, sankansoo be a bulu arijanna kono, sankansoo meŋ be looriŋ luuluwolu to, a be looriŋ luuluwolu to. Ça fait buŋo ɲiŋ be meubleriŋ wolu le la quoi, luulu feŋolu le la. Étage ɲiŋ. A ko n ba, i ka a yiri bula fanaŋ ka a fo ko a la soo ɲiŋ, a la sankansoo ɲiŋ fanaŋ, ko feŋ ne mu, duniyaa bruit nte jee la kuwo to, girimba nte jee la kuwo to, girimba nte jee. Moo si taa i la villa, i la villa ɲamaa doo kono le teŋ saayiŋ, i si a tara mobililu be i déranger la, moolu la girimba kaŋolu. A ko awa, ko a fo a ye ko girimba nte jee miŋ si a déranger. I ka a fo a ye fanaŋ ko kuu fanaŋ nte jee, kori fanaŋ nte jee miŋ si a kori. Kuma baa le mu ɲiŋ ti, kuu baa le mu ɲiŋ ti. Kori nte jee miŋ si a kori, miŋ si a fiitoguwa, miŋ si a salaya. Kotoo le be kumoo ɲiŋ na. Horomusoo be jee, a keta message le ti horomusoo bee ma. Musoo meŋ tara be occuperiŋ Ala la kiilaa ma, a la dimbayaa. A be tabiroo la, kiilaa naata kiilaa ma, ka naa meŋ ɲaa sifa a ye, wo le mu ɲiŋ ti, horomusoolu. Awa, ali m bataaji. Musoolu, ali se timinandiyaa. Hawa kaloo ke tagariŋ tagariŋ kelaa buŋ kono kuwolu to, aniŋ hadamadiŋyaa kuwo toomaa bee to. Ali m bataaji, Ala Taala ka meŋ ɲaa sifa Kuraanoo kono la. I sigiɲoxo, i kafuɲoxo sigiɲoxo, ali m bataaji, i futuɲoxo le mu wo ti. Ali ntelu horomusoolu, bee se i wakkali. Bee se ɲiŋ loŋ, ka a fo ko duniyaa, ko a tonoo, a be muɲeŋ, a be diɲoo le ye, bee ka diɲe. Tumandoo be a to a si tara moxoyaa kuu doolu be i to wakati doolu to, wo me baayi, hari moxo maŋ a ke kuu ti, si a tara i tigi si tu sabariliŋ wo ɲaa, si a tara tumandoo be a to, a ko si tara a maŋ fata i sigiɲoxo faŋo la faute la, si a tara seyitaanaa le mu wo tili filandiŋo to, si a tara sabaroo si tara ite bulu la. Hambi i ka kate, i ka baara, i ko i daamansoo ka i yaamari ɲaameŋ na. Ala ko sunkaroo, janniŋ a be bo la a la, a be dendiŋ kuu doo le la, tumandoo be a to, tili 5, tili 6 saayiŋ, n be naa la duŋ na tili 10 labaŋo kono la, tili 10 labaŋo ɲiŋ, kuwo meŋ mu, a be noo ne la ɲiŋ ne. Tili 10 labaŋo ɲiŋ bundaa ɲiŋ, alu na bundaa ɲiŋ, n be naa la jee ɲaa sifa la le butiku janniŋ tili 10 labaŋo ɲiŋ be duŋ na. Ala ko, bee se a loŋ i be meŋ muta la. Doo be jee si a tara kuu doolu be paase kaŋ moxoyaa doolu kono la, doo be jee si a tara kuu doolu be jee, Ala ko ɲaameŋ na bee se i yiloo tu, bee se noo kuu doolu tobeŋ na wo kono la. N be a tara joo ti. Duniyaa, Ala Taala, a maŋ alu nabo duniyaa ko fo a si alu tooro, a ka a la buli le fo a si alu deemaa. I ka kuu kuu je, i la kayiroo le be jee, i ka kuu kuu je, i la deemaaroo le be jee. Niŋ i ka a muta Ala Taala bulu wo ɲaa, i ka a lasaga a bulu la wo ɲaa, Mansa Baa Mansa Kallankee, tumandoo be a to, duniyaa nonte alikiyaama, bari si a tara kuu doo be sigiriŋ yeŋ, Ala Taala niŋ kuu doo be ke kaŋ, i ka a muta wo ɲaa, si a tara kuu doo be jee, a si noo i sara la meŋ na. Mbe wo kono la habi, ka message niŋ ŋa na fanaŋ tambi horomusoo bee ye, wuraa ɲiŋ fanaŋ na. Niŋ Ala sonta, ali n be naa la waladaa ɲiŋ daa jooki ɲogoyaa la, janniŋ ɲiŋ tili filandiŋo kono la, Ala ko ɲaameŋ na fo a si noo ke la bee ye deemaari ti. N ba waladaa ɲiŋ, ɲiŋ fanaŋ mu muŋ ti, ɲiŋ mu muŋ ti, sabaroo aniŋ wakkaloo. Sabaroo aniŋ wakkaloo, timinandiyaa, ka sabari, ka diɲa, ka wakkali, ka sabari, ka diɲa. I be meŋ kaŋ, ka a muta, i la buŋ kono waloo, ite horomusoo, i ka kate, ka halisa fanaŋ betege betege, Ala ko ɲaameŋ na, jaŋ meŋ be ɲininkaa to, a ka soto, moxoo meŋ ka sabu, ali bataa je moxoyaa kuwo, a siyaa, a ka siyaa, boŋ moxoo meŋ ka sabu niŋ a be denni ite la, a semboo ka boŋ. Niŋ i maŋ taxa moxo soto, niŋ jamaa te i bulu la i la buŋ kono, sunna katoo tabi, i ka a dii, i ka a labo, i ka a dii moxoolu ma. Hani bii, wo bee mu ate kuu kiliŋo le ti, wo bee mu ate xeeri kiliŋo le ti. Ala ko i ke ŋa tara, i bata moxoolu sunna kati, moxoolu bata domoroo ke i noofee. Bon, donc, n na bii message fanaŋ mu wo le ti, n te ko moo siyaa la a kaŋ, baa sunkaroo le mu, mata kuwolu be siyaariŋ. Ate le jooti, ali n be ɲiŋ wakatoo ye, inshallahu taala, n be ali taa la tara la fo sebeŋ sabaaboo ke n ye, n muta kuwolu to, fo n madiima, fo n na kuwolu tobeŋ, ka n na duniyaa tobeŋ, ka n na diinoo tobeŋ, ka n na alikiyaamoo tobeŋ, ya rabbal alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.